Oh, voglio passare Vai, vediamo, vediamo, vediamo se ce la fai Porco due Ragazzi, secondo voi ce la fa? In chat, ditemi se o no Secondo voi lo passa così a... A intuito Ce la farà Derry a passare il provino? Dai bro, forza, forza Dai, chiudi, dai, chiudi Oddio, cosa succede? Dai che te lo fai No Però c'è tu, sei tanto uscito Ci sta, ci sta Scusa Lori, ti saluto anche a te Grazie, back hook per l'iscrizione Dai bro, dai che ce la fai Non so Nezza che è successo un ottimo Un casino, però si riprende Derry Bro, tranquillo, non è successo niente Adesso giochi meglio, vai tranquillo, vai tranquillo Ok Va bene, perché ogni volta che sono qua con te Vai tranquillo, vai tranquillo, adesso giocherai meglio Dai ragazzi, non è successo niente Dai, dai, può succedere, può succedere Dai bro che ce la clacci, forza Vai, con calma lo uccidi, con calma te lo fai 17, peccato Hai visto? Te l'ho detto, dai Forza, forza così Dovete tenere pure, vabbè, vedrà Ok, buono Lo struisci No, non capisco cosa succede oggi Bro No, non è che ce la fai Sto male Oddio Dai bro, forza Forza Oddio Sì Vivo, sono andato un po' in esaltazione Oddio che ridere Sono pazzo No, oggi Mi hai fatto morire No, regà, sto male Sto male ragazzi No, sono pazzo Teri Sto male bro Mi sto ricevendo morito in rito No, sono grande Sono grande Attenzione, eh Attenzione a Derry Stiamo attenti Ragazzi, ormai vogliamo la winna A sto punto Uh, uh Attenzione Dai che me la clacci bro Ti prego Ti prego, ormai io ci credo in te Ormai ci credo No, no Non vedi giù Dai che è one shot Eh, ma c'è la safe Uccidilo Guarda che mori in safe bro No, peccato Vabbè, 19 di vita questo Vale bend però Io penso che la carico questa raga Ma perché Mi ha fatto troppo ridere Oddio ragazzoni Ragazzi, ti giuro che questo è stato il provino più divertente che abbia mai visto Non ho mai visto un provino così divertente Oh mio dio ragazzi Esatto, dai Troppo esaltazione Dai bro Dai, mi hanno cercato una risata Manca un torneo Bella bro Quando è che Aspetta un attimo Quando è che rifai la live? Eh, non lo so, vediamo Comunque Ti faccio fare l'altra Va bene Non lo so, vedremo bro Ciao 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 Ciao